Praise the Lord. Samuel Momoam tau pusulima. Ya, ai foi upu e lua na iei, tātou whalongo soo ai. Ya, o lava foi upu na tātou te whai te wina, foi upu e luas fulu lua, ma le luas fulu ma le tolu. Alleluia. Ya. Pai tau fatasi ia ua fai atu Samuelu e tusa ea ona fia o le alii taulanga mū ma taulanga i lona fia i le whaalongo i le siufofonga o le alii whaauta o le whaalongo e sili lea i le taulanga ma le ususta e sili lea i le ngao mamo e poa awa o le fōwale e tusa ia ma le angasala o le whātaula aitu. O le whina wale e tusa ia ma le leanga o le tāpua i tupua. Wa e la fwa i le fionga le ali. O lea ua la fwa iai o ia te oe ia le whai matupu. Has the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to listen than the fat of rams. For rebellion is as the sin of divination or witchcraft, and presumption is as iniquity and idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, he also rejected you from being king. Lamatu atua talo ia te oe le nei tae au i nei soso ni mailo wa nganga po ia. Lau whanau le nei tae au ma i matou uma ina ia matou langona lo feta lai mai. Le mafau fau malama, le lua mai o le nganga po ia, ina ia matou langona ia o fionga e wha malosi matau, ia ma la e awina i pe i matou, talo molitino keriso, o lo matou fo lau fantasi le nei o unanga, mnuia le whalongo. Lo matou atua ina ia vi ia i pea lava oe il suafo Yesu. Amen. Alleluia. Wa tātou iloa o leo langa lea tātou te iai, o leo langa o whaai unga ma whiriwhiringa. We know that. Ai o le fisili a te oe le tae au le nil tātou whale. Tino keriso. O le a se whaai unga e te whaia e whaalangolango umalawa iai whaai unga o leo langa e te whaia. What would be the decision that you have to make that will override all decisions of your life? Le whaiunga e taula iai lo langa nei tae ao ma le lumana. Le whaiunga e whisoa i na ale soifuanga o le whaiunga e tasi e te whaia. Taula uma iai mea. Mo a whai o te whaia e au ia le whisili le ia tau. Ia male ola au auna i lea tua. Lea se whai unga e te tauna whai. Fua iai le ola whai launga. Ma le ola o oina. O le fionga le tua. Ma le whesoa ina o le upumoni nei aso. Ma le moni o le soifuanga o tangata langa laifa me tuspa ia e whaingatai le toe mana na wai tangata whalongo ia fionga moni ale atua
O fionga e mea e fia whalongo ai. O leu sa i lea tua. The bottom line decision that we have to make is to obey God. That's the decision that overrides everything. Lo o langa tu i nei tatou whale lotu. Lo o langa e te si atuai lawa o ngari uwe se. Ma e u mai, ma e alu e whainga luenga, whailo a inga, whaeaina, pe te alu i New Zealand, pe te alu i Australia, pe te alu i Jerusalema, po whea lava le mea iai. This is the bottom line decision that covers everything. O le usta i le tua. Tusi o Samuelu, o le tusi ta pena i le tua le nuu, mo le no nofo i lalo le tupu. Tatu Samvali mai ei. Ai ira ia ta pena le nuu, e mo o mea o na awina mai se leo, na te momoli mai le fionga, ira ia whalongo le nuu, mau sa il nuu i le tua. Na tulai mai lea ma whatu mai le tua Samuelu. Samuel will be the mouth of God. E whai Samuelu ma whawhonga o le tua. O lale me e whai, au mai le fionga ina ia whalongo le Israel. Mai le fionga ina ia usai. Le nu. Ia o tatu lole le tala ma le teimi o le whatulai mai foi leo le tupo Saulo. Le mea nau ho o ieri savalinga i tatu lotu le fiafi. O le ale mea mana o iei le tua ia Saulo uskai. Saul must obey God. Ia whalongo le tupu i le fionga le tua masavariai. Whalongo le nu. Whalongo le kupu. I le tua. O le reality o le lalorangi mai le amakanga. O le whalongo i le fionga le tua. Mai lava le urua i amatanga i a kamuma eva e o mai le so o atu tae ao o le natura lava lea o le lalorangi e fetaomi mai a tatou o le lalorangi e le whalongo i le tua. That's a reality. O le ala lea e le whaingo fie ai le lotu o le tua, ma tangata o le tua le melea. Nga o le tatou te nofo i le lalorangi si o mi ai tatou. Tatou loto i whale, tau te atu i le me tatou te anga i ai, tatou whalongo lava i ai, le lalorangi le nā, le tatou te iai nei. O le lalorangi o le whaitau langa o le tangata, tusa malona manao, tusa malona manatu. Se isi whaupunga whalongo le rei mai tatou whale, o le lalorangi o lau sau le kakau loku, ai ke reu skai, i rea tua. O le lalorangi o lau alu le mawhitanga, ai te rei whalongo i rea tua. That's the world. The world. E te nofo mai nei fo i le lotu lea, tatou whalongo mai nei Samvali le nei tai ao, but that's the challenge. Mo tatou. Ia o liu tau lea e mo miai. Ona tatou whalongo pea, sila fia le leila vai le tua, e le mawhaina le lei Samvali a Israelu, e ungoa marifofongo Samuel. Samuel has to speak the word. Why? E ngole mafau fau o le tangata e lui tawina lava. Lui tawinga. Lui tawina. Mea lava ia sa ala pata ia le tuspa ia le teimi o le whenga intuai. Whaasanga fo iei tatou. Israelu whalongo. Ia autou whalongo. Ia autou stai. Yeah, that's the reality of the world today. Lui tawina mo tatou. Sa whailau tala na nafi le asu whanau o le tatou wa whawhine na whaia na nafi. O le aso whanau
O le aso o le whawhitai le atua. Awhitai le atua le mea alofa. A o le aso foi o le whawhitai sili ar kangaka. O le ola ia vi ia le atua. Ia whawhitai le atua. I le olanga lea. Anga le nā tūra la mo le tangata e. Lui e tauina e tātou. Tutupu tangata o le atua le mea. A whaeina loa le olanga. Le whalongolo le atua. E whaeina loa ngalo le atua. That's the world. That's the world. E o ai tangata o le atua lo whamawina le tuspaia. Ua kupu, ua malosi, ima usia. Ia whailoa le me se mo le whalongo i le atua. That's a challenge. Aluka. Now se lui tau mo tātou, mo tau le tau te whalongolongo mai. Le ala lea e o se mea tā ua ma tā tāpe o tō fufonga ma o tō talinga le tātou manulauti aua ne i ngalo le whaleo e ngalo loa le whaleo e le whalongo loa e le fiau stai loa i le atua na ua tupu lo tino ua tupu lo malosi ua tupu lo watamai le eise wingo le fon tatalo ya oe and you think you can rule your life because you become big. Nah. Hallelujah. Avise popo mo Yesu. Tu sila ilalo le mele la po yetua ya. Ole olu tala le la unga le la fayet. Ole taulanga ole usta. The sacrifice of obedience. Hallelujah. Manatu mua le falafola o le taulanga o le ustai o le taulanga o le fina ngalo o le atua. O le taulanga o le fionga o le atua. O le taulanga e whaia e whapei o na whai mai ai le atua. O le taulanga e whaia mo le viinga o le atua. Ia. O le whatonunga le atua ia Saulo. Sau e alue whaumatia Amaleka. O le ao o iei tatu sa molinga lotu a fiafi ma toi tala i to ina le oa ma le tama o inga mo ina e whalongo mai i le kukanga o le mele la laku ngei ta eo. O le tala le tua ia Saulo le whaumatia Amaleka, whalongo mai la ia. O taua oma lava e whaatonu e le atua Israelu e whai, o le kaulanga i le akua. All the petals are offerings and sacrifices i le atua. O le me whaia mo le atua, ona o le fina ngalo leo le atua. Le mafuanga nei la ina whaitu la fono le atua i ulua i manu ma lo Israelu. Pei o le tala na whai le taua Jericho, fa mai le atua aua ne i tango seisi i se me tasi. Jericho. Sa. Wai. Neanga o le mea ua kōpanoina mo le atua. O mea uma o mea mo le atua. O le mea o le taulanga o le mea whai mo le viinga o le atua. Ia o tato lo le story. Ia o tato mai la i le tala lea e kusai ma le mata opus furu limban. Ta i ele loto i o le taulanga le alo Saulo e wha umatia Amaleka. Aleluia. Alonga mai la ia. O le taulanga o le ustai, o le whati nonga o le mea le whai mai le atu e whai.
the sacrifice of obedience is the act of obedience according to what God says. Hallelujah. Ole fatinonga e fapula tiri ai le mele ole. Taulanga na famaile tua ya Abraham e fai. Abraham sa we osi mai le taulanga le wateri tatu lol tala. Na lu leo Abraham lunga avelo na tali e lei fa umatia Isako. Ai na taulanga le usta yo Abraham e fai le mele. La ole ni mala fa umatia ta ofi mai lo le tua la tala le tua wa o wiloa. Now I know. Sei si fa punga wa malie fai nga taulanga wa malie le osi nga taulanga wa malie le mele o ba ku le uskai fai ngol mele. Ya fa tu so yele mela saunta tu wali yo Yesu Kristo. Ma moe wa mai ele tua. Mali taulanga na fai e tato wali I lunga ina e ui ona na mammo ma matinga ina mafatia au le taulanga le usai. Ile tua. Fai mo le vinga. Wa o ina tato fale. O tato wola ato ole o langa fai taulanga ile tua. Ile na le saule susai fai le lotu. O le ola le tangata o le tua o le ola fai taulanga ile tua. Our lives are acts of worship to God. Le lau le me manao ia I le tua I mea uma o le fatinonga o dato o nanga ia fai le tua. Le winga le nao le mele. Langa e uma e na fai le mele a maleka ai fo ie. Saulo ma le fai uma an tato falongo lo ia le talanga o ke le manga se mea fai le uskai. Engol tala le tua. E manao I se mea fai le usai. Se si fa upunga o fai mai o le tua Saulo o le taulanga mo ia no manao ai o le uskai e fai mea lea. E leo ma mo ia o le kaulanga le mea nga fai ko e kia le fai. O le sai. That was an offering. Fina ngalong o le tua. So e le fai ngo fie la le mea lea. Le taulanga o le ustai le tua le fai ngo fie ka go fale. Le fai ngo fie. Ai so wa ina le tato wala. So ina le tato wala. Tato fa sanga ye lu tau e le fai ngo fie. Praise the Lord. Ma fuanga le. E tato te mo mie fa man losi mai o tu spaia ye tato ina ia fiso soani le tato fai nga taulanga le. O dato wala o sustai ile tua. Amen. Now, tu si lalo fa asofia nga mumole. Daga ko makala kala ka ko maka opure. E mo mi ile fa asofia nga ole lofa ka ko loko ile tua. Our love for God motivates that sacrifice of obedience. Hallelujah. Now, ole mele na misi le loto Saulo, langa wakupu. He became king. Wangalo ya Saulo le alofa tu no le tua makupu ai. Wangalo ya Saulo le alofa muti vale le tua na tupu ai. Wangalo ile nu ole alofa ole tua na nu uai. Everything was about the love of God. Melanga le misi fai ngata ulanga le wasili ona alofa Saulo ya te ia mo na viinga. Saulo loves himself and the praise of the people. Ona viinga. Wangalo ai. Hallelujah. Tau te whaitau ia I le tala tu spaia le tu se o tau te nome. O le wha o sofianga lea na whai ai le mose le nu.
E le fai ngo fia tau skai o le mele la kawai, a le mele tu le ia kau skai. Iau tau alo lofa i le tua. O le tau lofa i le tua e fua mai i lo tau stai i le tua ma fai le mele fa mai le tua ma tau fai taulanga i le tua. Hallelujah. Tatou o mai o tatou teimi, tatou wola tangata o le tua. Ale ai se lofa o e i le tua. I le mwhainga whai oe le taulanga le ustai. Ken. Nga o le alofa e whanau o le alofa e whaoso whaia lo ustai i le tua. Hallelujah. Le winga ngā le tala Yesu e ke alofa mai. Sa makau e te alofa mai. Tala lea Yesu. Whamai i e te alofa mai a Yesu. E la kikire i e te alofa ia Yesu. Ia, ngā lea, lea tala Yesu. Uskai mai. A e alofa mai a tau, kausi. Tausi, savali la upu, tausi mai le mea o te whai atoi, kaulanga le uskai. Kaulanga le uskai. O le alofa e le li. Teimu tatu iai, tatu fale, lo tato iai le aso sa ua iatu e. O le wini longa lua le kako launga mwhai me aso le ngengia awa ese le mea ua kango mai le nganga pa ia. Whasapa sui anga ile mea. So listen. O kai meo kako whai ngā whiriwhiringa. A le mana onga o tātou i le tua, mani whingalo le tua, o tātou tāu langa le la whai le kua, o le kaulanga le uskai. Tāu langa o tātou stai i le mea whai mai ei le tua i lou loko ma lou wanganga. This is the time e kere ma whaianga e whaiana mea lea, pe a whai e ko singa solo le lofa oe ma le mga o. O kai miu kako iei, ua whapua se ia, nga sili sionge ia o e ku mai kua Yesu. Sa au whai atu le mat, uman mawhtanga le solulu sa whai le tala, ma le vaenga na tutoe hei ma whai akal. O le la sanga le na whai eile atua i a saulo, na se vaenga lava o leonga o langa, ma le ka viringa o le mea. But Saul failed because he loved himself. O le mele tatu te angai ei, it's just a skepu o kako o langa. It's just a fasi kepu. Le fasi kepu e ke la lo iai, e koe la e lesi mea, o uma. Uma. O whanonga mai. But it's not all. Right. And yet, o ka mai fasi kepu lava ia kau ke o skaulanga i le kua. Ka mai fasi kepu lava ia. Are you gonna obey someone else's voice? Or are you going to obey what the Lord is saying to you? So au ia la ula honga marka an ngalue mele nganga pa ia lo wiga la tala ia che auto po ai tai ao le paloka tatalo ile tuo. Pray. Pray. Tatalo ile tuo ta ia la mai lo loto ina ia e fai taulanga i le uskai i le kaiao ai le o tatou loto talo talo. Love for God motivates that. A leo te fai atu e le fai ngofie le fai ngofie le fai ngofie na fai le melea tatu iloa po ai lama ele fai ngofia ia cha o ele fai ngofia ia cha o ele fai ngofia la. But I love le tua le mana ai fai le mete mana o te fai no te tai mai lo lot so mai lo vai and then the day o fai ai fa ki go le te ngai alu le male file mbu o le tua o ma fo e ila o me fai le aso le
O le mafofo ka waku alela ka wakpela o mela fai daso le. E uma longa set uma pungi le penga paloko le. O walu lo kongo kakalo kongo le mele. E le am kal paloko. Ala tu tala e fai le tua yang galue mai lo nganga I tu tonu le mele la fai. Ka wa ala kala fai. Hallelujah. Solo. Ka mlango le uskai. Ile tua. E au e po. Our love for God can never be substituted. Ele mawhainga suia. Le lofo le tangata ile tua. Sesi lava mea. People come and go. E angi mali matangi ule tato wala mamavai. But my decision, ole filifilinga ma le fai uma la vai ei mea nei kai au mo kalaku mo ko umba le ska ile ku. I have to obey the law. Amen. Avis po mo Yesu. Salam. Lo fai le tua. Lo fai yake oe. Lo fai lo ainga. Lo fai le ku. Yere nga. Olona lua o fa o sofianga e. So swani le mele la ngai le fai ngo fie. Le fai ngo fie. La la ngale me ta alo ai leo mai le ngai manga o leo o mai e sau leo la mai ya oi o le fa sofianga o tato loto fa fetai le tua tu sai malona lo fa mai mo ka ko langa ngei ka ao ka laka ao mo misi e saulo le mele Mise saulo olon tulanga fa tupu ole mea lofa le kua. Misi, wangalo. Na o naturo tangata. Misi le Israel. Le loko fa fekai le Israel. Wanga me fai ole vaenga ole loto fa fitai ile tuo. Pena mui tatou. Ole le mea tatou faya mea tatou te faya. O le tatou whaalinga o le kako fia ma le tatou whawhitai I le atua. This is an expression of that. O le whaalinga le o tatou loto whawhitai I le atua whai ele kaulanga. Le uskai le mea lai whai mai le akua. This is an appreciation of who God is and what God is to all of us. Le atua me ona I whaia whaola tanga na sa welu tatou li ma whaola lo langa. Malo langa o le fatinonga le ola ufa fitai le atua so se me fai mai le atua fai le sky fakingonga le sky ile atua praise the Lord hai me lo tato yai Ele ai se fafitai silie manui ai se loko ska mamas kinga. Ngai lo tau longa le ska ia longa kari mo longa fin. Fafitai sili nga. Lang ko fafitai sili nga o ko fa nga o ko ka mama o ko kinga. O ko sky. This is an expression of my appreciation. I'll submit. Hallelujah. O lona tolo whao sofianga ole. O le whao sofianga o lo iloina oe o le tangata. E ese. Bisi a saulo le mea o ia le kupu ese mai kupu umana le lorangi. Whale tonu e mai Israelu ngalu ia te la tolo la tolanga vavai ese mai fia. Vavai ese mai leanga sala. Ai vavai le atua. La le tala le atua na whaia saulo. O le leu skai o le finga o vale
O le anga sala le nā. Le anga sala o whainga whakaulaik. Ma le whina o vale. Le anga sala o le ifo i tupua. We fall into that. Le la fai le fionga le tua, fua ia fa matala le tua. Na wai la fai le fionga le tua. Fua ia lo le uskai. O le lo fo vale. Fina vale. Ile upu o le tua. Na le fa fianga le o kaulanga le uskai. Na nga tau te lo tatu tangata vai ese. Ile o tatu tangata le lalolangi. Tatu tangata vai ese. Tātou tangata I longa o le atua. O vai ese mai tātou tau te le whai ese mea kau keanga sala I le atua. O tātou ese mai ele mere rau. O vai ese mai tātou. O vai ese mai o kou le whangau. Aleluia. Tau te ola I sa makau au kako kakaka ese. Ai e al whaupunga pe te rula I e. Ma ngai e pe a koe whamangakue o kako loko. O le whasa moa le I o tusia pe te ru. Fai au keusiano le ngā kaimi. O tau o tangata whiriwhiria au mau whata pēr peina. Tangata whiriwhiria au mau whata pēr peina. O whapetania ku whakase upuelu o le elect and exile. You are the elect exile of the diaspora. Lele wingo le ngā mea. Tātua tangata whiriwhiria I le lofa tūnoa o le atua. A o tātua o langa wha whiriwhiria I le lofa tūnoa o le atua e makau kia. Tau te rei whana rau mai leu whaola ingalo o nganga matalu tu spai ana whiriwhiria o e le whawahina lalo lang. Whapean whiriwhiria o le Israel le lofa tūnoa o le atua. A o tātua o langa I lalo nei o le o langa whahau mau. No whapeo tānia o le, we are exile state of our life. Lala wingo nga mea. Wa malama la ni sala elu ngala fata fe ole nga sala kako. E esel tatu fata fe. Lala esel tatu fata fe. Tau te ola fata ngata vai ese olanga. Tau te ola fata ngata vai ese. Tau te le ola I fianga le olanga. Tau te le ola I mef banga o ile la olangi. Tau te le ola I ngale winga ngata. Olo kako ola au maua I. O kako ola o le kako ki whakawhea. Kako ke le whai mea ma le la olangi. Kako ke le o ia I o wi. Le ai ele o kako olanga. Aleluia. Le ala le whalo mara kako whale. Le ala nga le whawai ale palo ka o ele la whai. O ngā se mea ku I laukanga. No, don't do that. No folelei, o el tangata ese. Le winga nga le mea le nga yele le ufapirta le nga elect exile. Because e kau kei fafo mai o fai nga mea le lolang. Kau ke le fai mea ma le lolang. Ka kau ke le o nga le lolang. Amoe. We're different people. Famalo singa nga. So me muso I ka uskai ai uskai ai ka ko ese. Le nga le fa so fianga o or ka ese o tanga to le tua. Ko le akua. Missi solo. Missi tanga to le no. Ai o mai tato. Ole uskai. Ile fa ngofi. E re whai ngofie langa I eile ae, se o mianga ke kuai, e unga umba e nga o oe ai ke kuai o ngā lou, whai kau langa uska I le ku. I whai ngofie. Praise the Lord. Ia mai le tolu le nā. Ai whalangolango umma lama e whaosofianga o le kako trusting o le tua. That we have faith and we trust God. Fai talia le atua ma le unga le singa taulanga. O le me fai tato o le uska I le whaingo le kaulanga. Praise the Lord. Lala le fai ato le atua ia solo e. Fai le mele. E oku ese le mea fai.
No. Trust. Hallelujah. La tatou me fai le aso lea. Ta taloi le atua. Le atua tai ala mai au ina ia o fai tau langa o stai ate oe. Fai ka lia le akua po le hane unga. Ako whalonga mai. Fai talia le winga ngā le mea o le fai tau langa whatua tua i le tua ma trust le tua. O fai mai le tua e fai le mea lea. Fai talia le tua ma le unga o le mea lea. Fai talia le tua ma tua atu o le mea lea. Le winga ngā le kala o whala le alofa. O vai ese. O le loko whawhekai, ngai oi umai lalo le trust o le tu. Trust. Tau te lei loa, we can only see so far. Only God knows. Lala leo le whatua tua, le whatua tua, o le whamai le tua te la. Pauanga le me whamai le kua le me le la. Ao ye yung imama ki fangu inga ele ka o mai le ko ye imama ki fangu ye me pa le la. But the consequences comes from God. Le lungo le mele la ye. Praise the Lord. Ka ho kal. O te lo le lei ale mea le anga i ere mea. Peace, the Lord. Ka ko palo ka le la fai ngai mal mea i le se mea whaka kaua se vai nga whaupu fai. This is about God. This is about God. Right? E le mala mai le lo langi kala i o ke fai a kua inga oel te ngata wha tua. This is about God. O le tua tātou loto e tai ala mai le tua. This is about God. Me le ngau ka kou leo langa. Le ngau sa moa leo langa. O le tua ma tātou. O le tua ma Samoa. O le tua ma le lalolangi. O le tua ma aturu umalolangi. Ma le ngalue mai o le tua ilana purkalame. Pena. So trust le kua. Hello. Praise the Lord. Ava pea foi le. Tau te o le aso le ai. E se o matato wa ai. We must sit down and ask why. Ava pea o mako inga lela ku mai runga ai mako kue ko forko inga ia male meru ye. Ona fa pelea. Why se vai me kwa ko oi. Why se ka ko vai. Why se it can happen. It can happen. E ngai ta wel ka ko trusting ole tua. Ka kalo ile mu. Fai le mea, uma e, ka ko paki ma ka ko wha magu i le tua. O whea le mea, ngai me trust le kua. Ai te ni muwa. Aleluia. Pai mai, ka ko whale. Pai mai nga. Ko whalongo o mai lau nga renga whai. Ko whalongo o mai lau nga renga whai. Ne i ai se mawhau wha pea o ka ngakai magu i ai Samoa. No. Ole akua. God. Mongu ia Samoa. E malia tangata e whaatua tua i tangata. Tala lea tu spaia. Okay. Dan tu te talo i. Te iala mai tātou. Taulang ole usta. Mai lo tala tu spaia mai tala le tua. E lea o ngasta o langa e fai fina wale. E lea o ngasta o langa e fai le falongo. O leo sai mai lea o ngā.
ia male lau tele o uma kaka e o for kai me ko o ka ko savaringa le loku e fia fionga ko kala fo isi fam talanga e ngamale fa mai lo tala le tu saulo wa e la foi le fionga le tu le la foi e falo ngomelo ka ko fale o le taula o strai ka o ke fai ele ma faila o ngala fo ia ka ko kulanga fa ola inga ele tu okay ai ma faina la fo ia ni me na manatu le tu e fa ngai oi because we didn't listen. I don't tell you for long. Ile tu. So atu watu le talanga ole melea. Ele se me malia ile tu o se ta longa fa ile usta. Hallelujah. Ele se me malia kala fa fia le fionga kala ngoi le foi pese kala ngoi aka ko uma ma fa pe nga al dato ola ile li tau longa le sai the doing of it ka ko sky fa ki ngonga mal mele fa mai tala le tuo fa nau ko ke le loka eo tau te le lota eo la langa ta uailo wo sta longa le sta ile tu that's a sacrifice ile tu le se sina ye fa ye me fa o le silia tu na lord fa on fa ye lo tatu ori ya tatu fa o le sta longa o le fa ta longa o le sky ka longa obedience is the sacrifice but don't all act la le stasio ta yala sa folai le fala o tapenanga mo ka ko loku le fiafie e fama malu ele tua ala o tangata e savali fa tua ska ileli. God honors the ways of those who trust him. Fa tua ile tua mga yoi fa tua ileli. Amen. Ma fakianga le o solo o loko scusi ya lo mai le la so ka ko ainga alo mai tatu ainga ma ia pese le nga uso le foi pese ango ma ko fo il meia la ngo le was okay vai ole ma fatianga ya tato pe a faita u te le langona le melea ma fakiai o kako ainga ma fakiai o ko le faleo ma fakiai ma fuka kaiao ma fakiai ka mai ki kaiao kau ke ma fakiai le melea olea o kako fai ka ulanga le uskai le kua o dato lo lotu le uskai le tua tau te ma fakiai o le ma fakia la valeo sauloia le fai o wa uma i fa that's kalanga le ko e solo le wi gal kala wa ma ese mai le tu se mea sa ka nga bangu ia solo okay ka fi mal wa ma ese mai wa ka ofi le ko mo le fai fa uiga ka ko le tatu che ola mai nei fenga fo le tau che ola i lalo le tupu ma fa tonu mai lo tatu orieto fa longo mai le ka ko fale upu fa loto i fale le mea tau tele manuia e ka ofia ile kuose mea sa ka ka maui ai pe ama ese foi ile tuose mea sa ka sama li ai ma ka fa maui ai pe a fai tatu te fai tau langa le uskai e te saua ile lotu ai fai ale le uskai oi ile tua tau te o ai aso o fa pena to fai male tu ai fai ale le usika ile wingo le tala e te la fo ia le fionga le tu o lo fo yetu ye te oi tau te le manu ia alu fa pere me alu fa pe fa longo le fionga ale tu so se tasi o fesili o lo tu si e tono le pepa sa valiei ta penanga o tato folofolo ai le fiafi ile vai aso ntenei
A e whalongo I se fionga le tua. O le a. Lau whai unga whai e le fionga le. E te ustai ai. Pe la whai. Then that's the choice that comes to all of us. Hallelujah. So whai taulanga. O le whi au wha malosi. Whai taulanga ustai I le atua. Taulanga ustai. Le kako ke ola e. Whaftai ia meo kako moa. Whaftai le whaneo kau ke momoe ai. Whaftai o le moa kako mea ai. Whaftai o le kau ki wheo ai sol whangoa ma. Kako wheo ai ka vale. Ma mea whaftai le atua. We've got a lot to thank God for. O keimi ma whasuia inga o le olanga. O taulanga whaftai e mga o ele kua. Au te whaia. Mai tātou. It pleases the Lord. Tātou. So kako ainga. O kou whangau. Latala tu spai e inaua. O kuna maka o pule se frufiku len kako wai whangoa ngoa Samuelu ia Saulo. So was so sad. Why? Le whalongo Saulo. Wai whangoa ngoa Samuelu le whalongo Saulo. Hango ngoa. No noa, ela lale me mo ia koiki alu o I. Koiki alu po ako whangoa ngoa Saulo. O ia Samuel. I kala le surulima. Ai o ko kai mi woki ai Saulo. A mo ko whangoa ngoa whasolo ako Samuel. Se o inga mai le kua. Wala wala nga whangoa ngoa Samuel. E kulunga ko whaau mea kau. Whalongo man kako whale. Dan mea whangoa ngoa ali tangata o le tu. Whangoa ngoa le whalongo. Whalongo no le whalongo Saulo. I le se me piko siringa whanoa noa e lo ka male kau kalaki eke. E a ova ai a kuilo wolanga wa esere mea luanga ei. Pe a ova ai a kuilo wolanga wa esere mea o whaku i eile lao lo wha. Why? Lenga ke le iloa e le mawhai e se singa wa e se ele mongi o le fionga le aku. You can run from it, but you cannot run from it forever. Whangongoa. Lo whangongoa I ate oe pe whapeo leo e luaku o le lei lama lau ngangu awa e kau le ngangu mai le loku. Whangongoa ia. Whangongoa e te le o iloa le mele nai te angai ei. Whangongoa. So le whangongoa. Samuel. Whapengang whangongoa le. Le nguku le whai akua le fionga le tu I ate oe. Lal tala e whai sool tatou whale. Paua leo le kau I Samuel o le mga e whaalongo Saulo. I whaalongo Saulo marangu. Paua ngare kau I mga e Samuel. Paua ngare kau I le nguku le whai aku iawe. Ia maguia leo langa oe. Ia maguia ma whai kaulanga ka kou leo ska I le akua. O ngā. So le whetaomi mai o leo langa. Ia le nai. Uia ka ko alo ku il fa moe moe le la fai. Okay. Uia da to alo tu ai fai file mu le mele la fai. Talo fa tasi mai le tu le na po. Talo. Mai sau fai lau filinga. Ai fa longo mai fa na o le tu langa wa fa longo le opu. Talo I le tu. Mai sau fai le tu o te fia fai tau langa usai ya te oi. Mele. Ai fai ala tala le no fai atu I me fai aso le. E fai a pe fai le po, pe fai le kaiao, pe fai le a, e fai a I'm going to pray. I'm going to pray. Ya o fo nga kai mo wala o ku ri de o mai mako kalo yo fai umanga me. Tau te manuia tatu whai taulanga o stai le.
Tau te manuia fo le tatou whaitau langa marakako lei loa po wheme i rege mea alai loa le kua. We trust God. Trust o kako kua. He loves us. E lofa le atua ia Samoa. E lofa le atua i nua. E lofa le atua ia tatou. O tatou e pumo mo o le kako vai. O le ale lapta iga le atua ia Israel. Ka tupu manati o tatou whiriwhiring. E au mai le atua taita inga mapule anga ia Israelu. Kusai maleleanga o leu ska i olu. God at times gives leaders that people deserve. I le ola leu ska. Ama ese le akua kai lei. E ku umai hei kai wha le kongunga. Se i wha whikau ia maleleu ska. We don't want that. Na ol datu talo ia. Tadi dia tua e mole mana ongo Samoa. A toa fo i malona finagala. Tu sai malona por kalame o lona malo. Praise the Lord. Awas pati mo Yesu. Hallelujah. No winga o tatou sa wali de matata penanga lea e o atu le tatou sale la saule lotu pe a umal palonta ia e siva kulunga I a ele alu le mafukanga ka ko mele fai o faalia I lava I le malolo loko e ke le fie fa longo le fio male fai aku ai foi ia tulai mai mawesi pati mo Yesu. Se koe usu ka ko pesele la mo fia usu ia pesi fa kai le nga usu. O le ilo fale o le o se vai e mo bakso fambua e mo pinga. Se koe my timing. There's a room
decision that you make, that will direct your life all days of your life. O le ale fai unga e te whaia. Whai mataula e tā upe umai ai ngā solonga loa. It is the sacrifice of obedience. Nau langolo sai. Ile tu. Nau silo lima tau mai whawhitai le tuole na upu mai te talo i le nganga o le li. Mai lo na lo fitunoi. Everyone, raise your hand and pray. Everyone, raise your hand and pray. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Loma chua. E whatupuina le alofa i o mātou loto i a te oe. Ma lo mātou si o mianga. Ma lo mātou so seiete. Lo mātou loto whawhitai i a te oe. Lo mātou olawa vai ese. Mātou o tangata. Malo macho wola fatua tuoe, trust oe, sili lo sila fia nei lo macho. Fao sofia no macho fai taulanga o stai atu. O macho lolo, macho wola le lo langi e le fia fa longo ya atu. E le fa longo lava ya atu. Talo lo nganga po ia lo macho tua. Ua mai lo nganga. O macho whasanga si whiriwhiringa tāua. E nei e te tofi mai ni tai e. Fia i eilo whina ngala. E le te tofi mai ni tai e peo solo. Whao ngala na pule mi milo eilo whina ngala. Oi e suna e au mai le whaoa na whaoa mai tā vita se o lava ni tau nuu wholafulanga oe le alo tā vita e ami o tonu te mai le pule matau i le tua o la machu te talo lea o lue mai lo wanganga le li e whaatonu wholau o machu mawhau ma machu whai uma whai lofa mai lo machu vai Ato te fia whai taulanga o stai a te oe. Whai ngā whirwhiringa le tunu. Se o mātou loto. Lo whale. O mātou fia whalau tele atu le mātou te talo mole atunu. No oma. A o popo toi la mātou te talo le tua e tui nā atu i lato uma o lo o iei le tau wanga. Whai ngā pālotu. Tai atu o lato loto i ate oi. E li. E le o macho mana onga le tau la inga. O lo fina ngalo.
o I mātou mo le atunu. So soani e I loto I whale I lo file mū la tuainga. Ia mai mātou uma lo mātou atua. Talo tue lo wa ao lo mo le whainga whiliwhilinga Samoa ina ia file mū. Ia mwhai whiliwhilinga tangata I le mua oe ma le saoloto mai a te oi. Te whaalia le ngā luenga mana lo nganga po ia I teimi o Solomon Davita. Mātou te mawhau o e tau tia o wala. Tau tia o wala. Tia o wala o le se kone na li liu ai e le mana lo nganga po ia loto o tangata. O ate whasioti Davita. Tau tia. Tau tia. So mātou te tālo le atua e whai mailau tuspa ia o oe o loa ao. Te mawhai o na whiliwa ina pei o matawai le loto o le tupu. Te ngalue lilo I loto o tangata. Ala mātou te tālo ina ia vi ia oe. Makalue ina loto ma mātou whirwhiring. Tu sai malo whina ngalo. Lo mātou atua sai male wha moe moe. Ia mātou a inga I lau upu. Le lau tele o lau upu ma le whaatitaunga e. Ia mātou mātahala ma whalonga. Ia lawe ai mai ei mātou no mātou whaita ulanga leo sai. Lawe ai mai a ingo le lotu le atua I lo mātou lo lotu ai whai ale whina o wale I lau fionga. Lawe ai mai a mātou whanau. I o lato o langa tai ao. Ina ia fili e usa. Ia te oi. Ta iala I o lato o langa mai le whale. Anga ina a leo nei o tai ao. Ia o le usta ia te oi lawe ina ai. Waftai e sui whaoao na e whai mai. Lo mātou tu. Delo wanga lei au mātou tu o lo whale. La tu wola oli oi o la tu loto maso oi o la tu vi ia oi el swafo Yesu tatu a bene fantasi hallelujah. Oh,
Lava, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi ngo sua la ulu. Le fo matamua sa longa i fo fanga i ampalauri. Ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe su valu. Ia sa yeisa no malanga tua i 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘. Samoa na tunu pele o te whaftaile atua o nawa no le lei. Ia te tonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu no pa ia po no le atua. Ia ele se taimi po e talo fo ile atua mo se taimi. Ia le mi le lea. Lua afe lua lima lo fa pena na ia fa moe moe. Le tatu malanga. Ia fa te fia malanga mai lo ainga. Ia e se noa. O te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo te ngata ino tu mo va ai le monga olive. Ia lo ia ilpe fetanga le tua le malili le fio fa lua mai o Yesu Kristo. Ile lalolangi nei. Mai o le a fio mai o ia ma tu vai on a au le monga olive. E fa fia ngai ma le malu fo ilea. Samoa. A e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na whaia le atua na tutupu mai o le atutupu foi. Ia loa noa le leilea tātou te malanga atu ai. Ia 𝚟𝚒𝚘𝚡 awane ingalo ia te oe whamnianga le atua. Ia o lo ta tia i o ta lima. Ia o ta ua la valo ia i fuafuanga whafsotai. Purenga le tātou Global Kingdom TV. Ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fianga telefo ilo nei tangata. O nei le tasi se saito lo whapena o na tala no matus pa ia. Ia o tausanga umalawa e aloi malanga. Lo whailoa mai e le au la tau o le whapena. Archaeologists o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma mi sia i nupa ia. Samoa ta pena le lua afe lua lima. O ina te lo polo toe tūl maunga olive. Ia e fio mai lo mai Yesu. Kusanga. Ia lo fungia le tua whamanuia fuafuanga ma plan. Mai le nei taimi se ia o atu le wha moe moe. Ona o Yesu. God bless you. Lifetime. Hello, Talofa Lava, Pulabinaka, and Shalom. My name is Deborah Toelupe, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talofa lava, wa paanga kato Global TV so se tonela lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga 𝚟𝚒𝚘𝚡. Ia e se tau so o lo atua ia o se mesa famani na ia o le
O le te la mea le lei uma ai o se o le unga le maunga whirua inga le na tatalo ai Yesu Keriso ai tu mai ia iria ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia awalo fa singo manga fo ima ile o mai male fa ngai ngele tu nganga luenga ai o lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato ko TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o lo so te o le tua fa o lo talo le tua ai mana ia fo o te soli fo i au le tua sa fe malanga lu ia te to ne mo finish fa mo dang ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso amen. Aloha and shalom. My name is 𝗗𝗚𝚙𝚢𝚢 and I led the Solomon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ya, fatalo fatu pa ia Lemalu Samoa. Ya olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i le liisa manoa o te malanga atua i Israelu. Ia o se na fatu puina lava le fia ma le ori ona 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 ese fole faitau le afia o ngā le atua. Ia ese fole vainga ina wahalu ma vaai matulau ele. Ia tele lava ni lui tau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vai tafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 50 wha i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengai ngā peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia lo wawa noa le leilea. Lea ua saunia le Global Kingdom TV. Ia le awa noa. Ia e whai malanga atuai. O no le suafo Yesu. Amen. Talofa lava.
o lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o i atu oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafio te fia whaasoa i atu oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo atu iai o le a e iloa ai pei ona o wo iai e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na ofa apea i foai lo uloto, le itioa a moli mau le afionga pa ia le atua, na osi fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A faila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a fai e te fia malanga, i le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.